Hello. Oi. Bwsakha. Ba, tak bwsama da? Tei kisa tor kisa kisa di. Oh. Da. Miya aro Khowai lai sakai hapmaliya ta o tiffin awan jora ang dokhai nini cherai ja phai phina hinwi. Miya sanja ang nono khitarma nwng tairmaya TV da naijak. Ang Sugenda Saran kiphil phuru ta. Kene ang habya na. Bwtwi khe hamna la gate sajak. Phone bo pogwi twlang. Ani nok kotor tola ya. Phone bo twlangjak ya, hwnkhe ang yang se phaiya khe wngkha ba. Nwng khe tei hamna nangya ble, ani mo yang nok kwcham twi ba lama poriskar no ble. Lapai nokhla o. Lapai nokhla phano bo o kona twi phaimano bo saiman he. Abo andra gundra. Khatangmani, khatangmani bwkharok thwi kwlai thwi khima bari sukang. Tini thangna de Khowai? Thana nango. Oh. Ga khana ga Agartala thanai ang prai mangano 5-6 din. Nugo hwnkhe tini sanja ang chesta khainai. Nwng kiphilnai bwle? Nwng kiphilnani? Oh. Ang yang twi si thanai borok gari reserve khai phaiya hwnkhe o gari bai si thanani yang twi. Sabo gari reserve khai phainai? Eko bwsajwk song thanani o Chandrani bwsajwkni sadi ya dang khe ayang kisa ang ek sapta suti mano borok bo suti nahalai thangna hwnkhe ang bo a somoyo thanani hinwi se aguli thana naio. Oh. Chandrani bwsajwk. Acha. Hwnkhe ang bwswk khatangkha, ang abono mai machine se songjana muchungliya, songwi muchung tongo. Ahai khe ma tonglaigra tabuk kunu upai kwrwi. Au. Teacher ni ribili khe koyek mas tongla dijo. Agot, nwng sapta khanai tongmunai haida? Ha? Agoni sapta khanai tongmunai. Sapta khanik de wngno wngya 5-6 din khe wngano hai ma tong ta. Hwnkhe phako salsa ang phai thang phaiya. Buphuru? 3-4 din pore ta. Aro cherai rok jodi basa o tongkhai la. Oh, abo bo ekta kok le. Oi jano. Khnadi. Mo wngya. Chwng tin cha sonibar sari go khai thang. Sonibar? Kiphilna. Nwng ajan kiphilnai? Ha? Sonibaro kiphilnai? Sonibaro thangkha hwnkhe rob go thosa thulaiwi robbaro phailai ang ta nwng bai thalai ang ta. Din, din laiwi. Ani aro no thangwi. Thulainai tei ekta nwng ma manno. Sarigo horo sokna jathai. Ang. Hwnkhe agami sonibaro khaidi. Khai thangkhai. Chwng ten dino khai robbaro teisa horo sokmanya jathe phaiyan ta. Mo, mo khe tei ya. Nini basa malik rok sai mankha. Agini nok tonglai rok. Abo kunu wngya. Bo thokai sai khene mo bani ayang gusti se hwnwi. Abono do kiri na. Ahai phano nok kaisa rok. Ora, amo bong pati sa, bong nogo borok. Ani nok bisingo ang tongmano bo tam sai mano na. Abo to mai. Abo tamo no tong, aswk khe kirilai wngno. Doa ko. Hwnkhe khwnadi. Nwng tini phainani chance mano, mano maya. Asa khaio manana. Ma kha hwnkhe kisa phai thang paidi ang bwkharok kisa selengna muchung tongkhe. Ang Sukendra song aro thanai, aroni kiphilwi tei ang hapnai ta. Nwng yang nok kwcham tei hapdi do. Au, jesa yang tei khe hapya na. Ayang tei ongkhornai ta. Jephuru phano phaidi, yang tei mang phaidi. Ayang gate tei kun dorkar nangya, nwng thangphuru tep tei thangmano. Nwng ano? Phone ta khaidi. Khaiya. Ang no khaya no bujikha. Jano. Request nang ye ridi. Atiye. Ang motom sohoi de hino khopsa. Nwng bai. Ebare bwkha tikiliye. Bwswk muitu ebare no. Ang sanja o phone khaya na, miya ang phone talang jakya. Ang abono nwng phone logi ni ta kar di sana hino. Phone bo takya kar di, jephuru jekhini thana hinba nini bag rok joto check khaiwi nwng logi twi tong di. Pok pok thang onek somoi ang. Somoyo ang tingnan kiriwi no phone khaiya ya ang. Bwswk kok sana muchung tong. Phone rok ta twi di hin sanani. Nono khatang mang khatang mang pok thango. Kon than sana si ang thango. Miya Khowai o thangwi. Cycle bo bangmani ang nini aro 12:30, 12:45 rogo thana hin tongo ta, 12:30 tongwi phainani hinwi. Hwnkhe cycle bo bangma kutul se maliya, cycle bo khulukjak. Gabon nono phone khai rwphaiya de bang, phai maliya de. Ang tini thangya. Aro wngkha borok bo kwbangma. Ang tini sanja o. Ani nogo jotesto kwbangma phai mano. TV tangwi rikhai sabo khana nala. Ang nini interest thanglia. Ayuk naisom re, naisom ni mang to Rishikesh ni bihirok song, Rishikesh song. Ang abo non sere tep saka yang no kotor kwcham twi hapkai ke borok patta maya. Ang ba Ang u Damano nok tola twi khe ujiya sang nok gana twi khe hapai ang sanja o do. Nwng jephuru ba ayang twi phaidi, jephuru ba ayang twi na nini kuno bejal kwrwi bwle. Ang nono kagwi tong maya hin saya da. Ang khe ma man maya, ang maya, ano saka bwle nono tinta bo kag tani sigo kosa pan malang ne. Ang man tini tolkha. Do. Ha? Than sati di than.